Gimana sih Pak RT, lama banget sih. Sabar sih, tadi gue dateng kok. Ya enggak, perasaan ini dari tadi orang nongol-nongol tuh RT. Lagi di jalan kali. Iya, mudah-mudahan sih duitnya banyak ya Pak ya. Iya. Jadi gampang bagi-baginya. Biar warga kebagian semua. Sendiri warga mah nggak ada duit, nggak bakal mau nyoblos lah. Itu pastinya itu mah. Orang mah butuh duit, apa-apa duit. Ya, iya. Nggak ada yang mau gratis sekarang mah. Iya sih. Neng, ini ngomong-ngomong, juragan mau punya niat nih mau nyalon RT. Iya. Pokoknya mau gimana caranya, juragan mah nggak mau tahu. Yang penting juragan kasih kepercayaan sama Neng. Oh, saya tim sukses nih. Iya, jadi entar Neng ngedukung anak muda, ngajak anak muda, ntar Fatimah biarin ngajak yang ibu-ibunya. Pokoknya nggak mau tahu gimana caranya, yang penting juragan biar menang. Ya, oke lah, biar siap. dapet. Siap. Oke? Siap. Pokoknya masalah komisi apa ntar belakangan nih. Oke lah, gampang. Assalamualaikum. Salam. Nah, tuh ini yang kita Teh. tunggu-tunggu nih. Lama banget sih, Teh. Tahu udah tahu Ah, Pak biasa lah, RT. kita kan nyari duit dulu. Bukan Udah lama nungguin ya? Iya. Ntar keburu si Fatimah nyebar duluan. Udah nih, kita cuma ada segini nih ya. Pokoknya diatur aja lah. Ya. Jangan sampai ada yang nggak kebagian. Iya, iya. Ya. Iya, insya Allah deh Pak. Kita mah amanah. Iya, iya. Ini kan kita kedepankan ya, Pen. Iya. Yang penting sama warga gitu-gitu aja. Ya, udah jelasin apa program kita kan ya. Kalau kita ngelawan duit mah, ya sama juragan mah udah pasti kalah ya kan. Iya sih. Ya, pokoknya kita mah sabar-sabar aja lah. Yang penting warga kita masukin apa program-program kita sama tujuan kita ke depannya apa kan gitu. Bagus jadi soal ke depannya kan ya. Iya, siap, siap. Tenang, pokoknya masalah kayak gitu mah serahin ke kita aja Pak ya. Iya, benar. Kita yang ngasih terbaik. Ya udah kalau gitu saya mau permisi dulu ya. Ya, Pak Ya, RT. ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kasih Pak RT. Ya, ya. Iya, Teh. Ya. Kok cuma segini? Ntar kalau kita pakai pewarna bikin posternya, kita orang kebagian. Ya, yang putih bayar lah warna itunya, Iya, posternya. Nah, ini ntar bakal kita separuh ya. Iya. Iya, ini kali ini sama ngebagi-bagi sama poster. Ini lah, sip jadiin. Juragan, itu yang tim sukses yang ibu-ibu di mana orangnya? Fatimah maksudnya. Ya. Ntar juga sampai sebentar lagi. Oh, kesini dianya. Iya, dia ntar kesini ketemu. Udah janjian sini. Siap. Tuh dia tuh kebenaran tuh Fatimah lagi ditungguin. Waalaikumsalam. Ih, lama banget sih ditungguin dari tadi. Wajar juragan. Itu. Saya kan dari sini rumah saya jauh. Bukan tuh, orang lihat tuh. Oh, orang siapa ini? Ini orang bermerek ini. Oh, yang mau ini. Yang mau ngebantu juragan calon RT, mudah-mudahan. Jadi si Neng ini ngebantu untuk anak muda, Fatimah buat ibu-ibu. Oh begitu. Iya. Pokoknya nggak mau tahu ya nih urusan semua urusannya nggak mau tahu ini. Yang penting juragan mah menang deh. Pokoknya Oh, terserah. iya. Terserah ya. Pokoknya Oh, iya. terserah atur aja. Pokoknya ada duit melancar. Pokoknya udah terserah lu dah. Atur bae sama lu berdua ya. Pokoknya kalau kurang duit, kurang apa ngomong aja ya. Iya, juragan. Udah gitu aja ngomong-ngomong ya. Juragan. Ini mau permisi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya, juragan. Kok sini kok dulu kok. Jadi bagaimana ini? Ini kayak gini strategi kita nih. Sekarang mah nggak usah ada segala yang tua yang muda. Kita bagi dua baik. Ada orang kita bagi, ada orang kita bagi. Begitu kita mah. Iya, yang penting dia Iya. menang. Udah amanah kita bagi-bagi aja, bagi dua nih. Ada orang lewat bagi, ada orang lewat bagi. Yang penting kita mau duit habisin bae Habis udah. baik. Iya, nggak habis duit. Udah minta pasti milih lagi. satu dah, udah pasti milih. Ayo biar dia menang. Ayo Iya. juragan nih, kita bagi dua. Nih, nih. Iya. Iya, iya. Wah, udah yuk. Yuk, sekarang tuh kita kerjain ya. Kerjain lagi. Ya. Ini dia si Jali-Jali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Ini kemarin nih saya udah punya ancel-ancel di sini. Ini lelaguan siapa ini berbuatannya? Datang di sini. Ih, Nah, tempelin. Ora urup Udah dipejeng-pejeng. kelihatan ini mah modelnya kalah sama calon kita mah. Tuh lihat dong. Nah, jauh. Jauh banget ya bedanya jauh, Bu. Jauh, ya. Dari gigi aja. Tadi mau digerebek sama emas. Coba itu. Jauh. Ya jauh, makin mah kalah. Ini hitam. Bu ini. Jauh. Bibir nyakop begitu RT. Assalamualaikum Pak. Kebenaran mau kita ya. Apa ini Ibu? Biasa kita mah lagi nyari warga ini. Gini Pak, nih Bang. Ini kantor apa, No? Nih, ini saya lagi ngomongin RT lagi nih, Bang Ali. Tahu kan Bang Ali yang orangnya berehan bager sama warga, tahu sendiri dia mah total jadi pejabatnya. Ya. Berapa nih? Ini nomor 2, ingat nomor 2. Nomor 2. Tenang. Lawannya siapa lawannya? Iya, orang pelit mah tahu kali. Juragan pelit tuh. Tahu sendiri dia mah, saya juga bingung segala ikut-ikutan biasa dia mah orang boleh deh. Orang maju dikit ya. Udah, ya, tenang, berapa orang? Banyak orang bagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perhatiin orangnya ya. Jangan lupa ya. Iya. Saya tuan back ya. Iya. Bagiannya mah gambarnya begini aja, yang penting mah kinerjanya udah teruji ya. Udah nih, bagian nih Mami Rita nih, Tante Rita tadi coba itu. Keuangan. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya kasih 150 ya. Dibagi bertiga. Kurang atuh 100. Abang, segini kak. Udah terima kasih atuh. Oh, tiket acan. Iya, 100. Nah, cuma ada segini doang. Udah biarin. Buat mancing si Edo. Ya, abang, segini gini nggak apa-apa. Yang penting ntar kampung kita maju seumur umur, ya kan? Iya sih. Daripada gede tapi ntar dikorupsi ngapain? 1 apa 2? Nomor 2, Bang Ali inget ya? Bang Ali, Iya. Bang Ali, nih, brosurnya tuh. Yang uangnya bang, bisa lah buat beli bensin lah ya. Ada apa Bang? Ya. Waalaikumsalam. Di sini juga nih Bu, nih taruhnya nih. Wah, ada lagi Bang. Tiban aja tiban. Lagi ada foto dia. Ya, tiban, Be. Gak usah samping aja, samping. Samping aja. Heeh. Udah kelihatan ini mah kurang duit. Dari kurang fotonya pakai peci lancip begitu. Sedih ngeliatnya begini nih. Udah dia nggak menang. Jauh sama calon kita jauh. Namanya juga seali-alinya doang. Iya. Jadi kok Apa kita di sini duluan ini? Tahu nih. Aduh, kok nggak diwarnaan kita kalah ini mah, warna mah. Tuh. Iya ya. Bagian lah. Atau kan sekarang gini, kalau kita ngikutin kayak ini, kita orang kebagian. Yang penting mah duitnya kita bagiin ke warga. Warga mah taunya kan duit. Iya. Iya, iya kita tempelin bae. Biarin bae. Agak sini nih. Emang warna doang ngapain? Orang mah taunya dia mah pelit sih. Nih dia nih, orangnya pelit banget, apalagi bininya. Kemarin saya minta uang es aja sama tim suksesnya, orang dibagi. Pelit biasa. Ini lah sederhana, tapi duitnya ada buat warga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tamu nih. Iya Bang. Ada apa nih kok? Ini nih coba jelasin. Kita mau nyoblos RT nih. Itu sama lagi nih. Juragan kampung kita yang paling kaya. Udah jelas lah tuh. Iya. Dari fotonya aja kan berwarna. Berarti cerah. Iya. Nih. Ngomong-ngomong di sini ada berapa orang ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 orang. 6 orang Bu. Ini orang cerah nih. Tadi udah ada yang kemari tadi. Hah? Udah ada yang kemari? Iya. Tadi Pak Ali. Pak Ali. Iya. Ya cuma. Orang apa-apa. Tergantung milik lah. Ntar. Ya. Ben, kita ingat Ben ya, ntar nih. Nomor 1. Jangan nomor 2. Nih, saya bagi. Itu 600.000. 600.000. Ih, cuma gedean. Nah, ini gede nih. Oh ya iya tuh, namanya orang paling kaya mah kudu gede iniannya. Jangan lupa ya, coblos nomor 1. Nomor 1 ya. Nih, buat pegangan supaya orang lupa. Oh, Boleh. Yang lain bilangin aja ntar kalau belum kebagian duit ke rumah juragan langsung. Jangan mau, duitnya masuk nomor 2 jangan mau ya, coblos nomor 1 ya. Berapa? Masa depan terjamin, coblos nomor 1. Nah, ini mah gede. Udah dia udah nyediain empang lu bukan dikebur. Iya. Iya. Jangan lupa ya, ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, udah kalau gini kita nyuruh nomor 1 bae nih. Iya. Gedean. Nah, sini aku buat mancing tuh. Ay, orang buat dibagi-bagi kan nomor 6 orang. Iya kan 200 orangnya. Kan banyak-banyak. Orang abang aku juga cuma 100. Udah buat saya baik. Oh, yaudah sepeda buat mancing itu doang. Tarik. Ya, ronde kedua. Masuk lagi begini. Udah gue datang dah. Ini tuh. Ya, bentar kali 100.000 doang. Tapi Mak Palala ntar duduk di tengah, Korita diri di situ ya. Nah, sini aku buat mancing tuh. Rokok keretek, rokok jisan.